Þeir sem neyðast til að breyta óverðtryggðum lánum í verðtryggð gætu átt erfitt með að losna undan þeim. Ráðgjafi hagsmunasamtaka heimilanna segir að fólk ætti í lengstu lög að forðast slík lán. Á annan tug skotárása tengdar gengjastríði hafi verið gerðar í Stokkhólmi og uppsölum þar sem af er mánuði. Íbúar segja róleg hverfin orðin hættuleg og óttast eigið öryggi. Talsvert verk verður að lagfara veginn út á Dalatanga í Mjóafirði eftir að stórt stykki úr honum hrundi í sjó fram í miklum rigningum. Vitavörðurinn á Dalatanga segist aldrei hafa séð annað eins. Bíllausi dagurinn í dag og margir gripu tækifærið og fóru frítt í strætó í borginni. Einkabíllinn þó enn vinsælasti ferðamáti landsmanna. Tæplega 100 ára sögu Landsbankans í Austurstræti nú lokið. Útibúinu var skellt í lás í hinsta sinn í dag. Gott kvöld, við erum seinna á ferðinni en vanalega vegna beinnar útsendingar frá landsleik Íslands og Wales. Við fjöllum hann síðar í þessum fréttatíma. Það aldrei góð lausn að taka verðtryggt lán að mati hagsmunasamtaka heimilanna. Þeir sem ákveði núna að breyta óverðtryggðum lánum sínum í verðtryggð muni eiga mjög erfitt með að komast undan þeim aftur síðar meir. Greiðslumatið kemur í veg fyrir það. Greiðslubyrði margra mun aukast á næstu misserum þegar vextir af óverðtryggðum lánum breytast. Seðlabankastjóri hefur sagt að fólki eigi að kanna stöðu sinna lána og gaumgefa jafnvel önnur lánaform. Ólafur Margeirsson hagfræðingur segir að Seðlabankastjóri hafi meðal annars hvatt fólk til að íhuga verðtryggð lán og bætir við að slíkt myndi draga úr virkni aðgerða bankans gegn verðbólgu. Með því að taka verðtryggt lán hægt að lækka afborganir, en þar með ekki öll sagan sögð. Það ef að fólk hefur efnaði að vera að borga afborganir af óverðtryggðu lánunum þá það betra af því að þú ert að staðgreiða vextina. Ef þú leið og ferð yfir í verðtryggðu lánin þá ertu raunin bara að fá lán fyrir hluta af vöxtunum. Og svo reiknast vextir ofan að það. Það segir sig sjálft að það dýrara þegar þangað komið sko. Kristín segir að það gæti reynst mörgum erfitt að snúa aftur til baka þegar framlíða stundir. Þetta hljómar er rosalega vel og þetta sé eitthvað svona tímabundin lausn sem hann getur stokkið í en sko sannleikurinn svo sá að þetta ekki tímabundin lausn fyrir langflesta því hann leiðið komin yfir í verðtryggðu lánin þá náttúrulega hækka þau og þá þarf að fara að standast greiðslumat fyrir hærri lán heldur en þú varst upphaflega að taka. Hægt væri að koma til móts við fólk ef reglum Seðlabankans sem greiðslubyrði að fasteignalánum yrði breytt. En samkvæmt þeim má greiðslubyrði fasteignalána ekki vera hærri en 35% af mánaðarlegum ráðstöfunartekjum. Kristín segir að þessi regla eigi ekki lengur við rök að styðjast. Lilja Alfreðsdóttir, viðskiptaráðherra, það fyrir séð að greiðslubyrði margra muni hækka mjög á næstu misserum. Það skriða á leiðinni. Hvað gerist þegar hún fellur og hvað hún stór? Ég, við erum að tala á þessu ári þetta í kringum 53 milljarðar, á næsta ári þetta í kringum 200-250 milljarðar. Þannig að þetta talsvert Þetta er stóra fjárhæðir og það sem mestu máli skiptir að neytendur og heimilin í landinu viti hvað er í boði fyrir þau og þess vegna hefur ráðuneyti mitt ákveðið að leiða vinnu í því að fara á stað með aukna upplýsingamiðlun til lántaka og til þess að þau fái bara réttar upplýsingar það frá hlutlausum aðila hvað sé best að gera vegna þess að þetta stór áskorun, jafnvel þó að skuldir heimilanna séu 75% af landsframleiðslu og mun minni en í fjármálahruninu, að þá þetta stór mál vegna þess að greiðslubyrði getur mögulega hækkað verulega en til þess að koma í veg fyrir það, þá þarf þetta verðbólgan að lækka. En kallar þetta á aðrar aðgerðir að hálfu stjórnvalda heldur en fræðslu hvernig best sé að hafa sínu lánamál? Já, ég tel að það sem við erum að gera líka með þessari vinnu, það að ná utanum heildina og hverjir eru möguleikanir vegna þess að við viljum ekki að við séum í ykkur svona gæfu hjóli þar að segja að það hvenær þú kemur inn á markaðinn að það svona ákverði þína stöðu til langrar framtíðar þess að skiptir mestumáli að ná þessari verðbólgu niður en að huga að þessum stóra hópi vegna þess að þetta eru oft heimili eða einstaklingar sem eru nýkomnir á markaðinn og við viljum að allir kostir séu uppi á borðum
og helst auðvitað ná almennum tökum á þessari verðbólgu. Þú varst með mál fyrir ríkisstjórn í dag þar sem líka talað aukin neytendavernd á fjármálamarkaði. Ertu þá að vísa til þess að fólk fái betri fræðslu eða bara beinlínis lagasetning til þess að vernda lántakendur á þessum tímum? Já, við erum að leggja miklu áherslu á að auka þessa neytendavernd þegar við erum að horfa inn í svona ástand vegna þess að ráðstöfunartekjur eru farnar að minka, vaxtakostnaður hefur aukist verulega og þetta getur mögulega verið kerfislegt, jafnvel þó að þetta séu 50 miljardar á þessu ári, en svo er þetta orðið stærri snjóhengja þegar framleiða stundir. Svona rétt í lokin, ertu sammála talsmanni hagsmuna samtaka heimilana sem var hérna í fréttinni áðan að hætt sér við að fólk hreinlega festist í verðtryggðum lánum? Ég tel að sé ekki skynsamlegt að viðskiptaráð þeirra sé að ráðleggja fólki svona persónulegar lántökur, en þess vegna erum við að setja þessa vinnu á stað þannig að þetta sé gert að svona hlutlausari aðilum sem geta leiðbent fólki hvað best að gera, en best að ná þessari verðbólgu niður svo við stöndum ekki frammi fyrir einhverjum afar kostum í byrjun næsta árs. Lilja Alfreðsdóttir, takk fyrir þetta. Takk. Tveir voru skotnir til bana í bæinn orðan við Uppsali í Svíþjóð í gærkvöld. Íbúar segist hvergi óhultir. Stokkólmsbúar eru einnig uggandi fyrir fjölgun skotárása tengdum gengjastríðum. Skotárás gærkvöldsins var gerð í bænum Sandvíka norðan við Uppsali. Maður hóf skotríðinni á bar sem endaði með því að tveir lágu í valnum og tveir særðust að auki. Íbúum brugðið. Det är min stampub som jag alltid brukar gå på. Jag tycker det är obegripligt att sånt kan hända här. Þetta är enn ein skotarásin tengt stríði innan glæpagengisins Foxtrot í Svíþjóð síðustu vikur, bæði í og við Uppsali og í Stokkólmi. Óöldin hófst í Uppsölum í byrjun mánaðar þegar móðir leiðtoga samtakana var skotin til bana og síðan hafa verið gerðar á annan tug skotarása. Talið að oftast séu ungmenni fengin til að gera árásirnar og fremja morðin. Hann segir að óöldin bitni á íbúum sumra úthverfa Stokkólms og Uppsala. Lögreglan staðfesti í gær að morð á 13 ára dreng í Handenhverfinu í Stokkólmi tengdist gengjastríðinu sem hefur mikil áhrif á bæjarbúa. Ja, ett jättefint, lugnt och skönt område. Inget bråk, inget tjafs under alla dessa år vi har bott här. Mm. Och så helt plötsligt bara vänder det. Mm. Och íbúar vid árásarstað gærkvöldsins eru líka aukandi, ekki síst innflytjendur. Jag har uppväxt inom krig och jag vill inte någon där det får räcka då där jag uppväxt. Ingen ska bli utsatt för det här. Ingen ska uppleva det här. Nu får det fan sluta med det här. Det är tydligt att man inte är säker någonstans i det här samhället längre. Idioter finns överallt. Karlmaður á fertugsaldri hefur verið ákærður fyrir að myrða mann á Ólafsfirði í fyrra. Hann grunaður að stinga manninn tvisvar í vinstri síðu svo hann blæddi til ólífis. Ákærði heitir Steinþór Einarsson og 37 ára. Í ákærunni sem fréttastofa hefur undir höndum segir að saksóknari fari fram á að Steinþór verði dæmdur til refsingar og greiðslu alls sakarkostnaðar. Að auki í tveimur einkaréttakröfum farið fram á að hann greiði 12 miljónir króna aukvaxta í miskabætur og skaðabætur að upphæð tæplega 11 miljóna króna aukvaxta vegna missis framfæranda. Hinn látni hér Tómas Vogfjörð og var 46 ára. Tómas lést af stungusárum í heimahúsi á Ólafsfirði aðfaranótt mánudagsins 3. október í fyrra. Upphaflega voru þrír úrskurðaðir í gæsluvarðhald, en tveimur var fljótlega sleppt, eiginkonu hins látna og húsráðanda. Steinþór hefur haldið því fram að hinn látni hafi verið upphafsmaður átakana og í gæsluvarðhaldsúrskurði kom meðal annars fram að ekki væri unnt að útiloka að ákvæði hegningarlaga neyðarvörn ættu við. Engu að síður var gæsluvarðhaldi við Steinþóri framlengt, ekki síst vegna annara brota sem hann var grunaður Hon var sleppt úr gæsluvarðhaldi eftir rúman mánuð. Steinþór sá eini sem ákærður í málinu, sem verður þingfest í héraðsdómi Norðurlands eystra þriðjudaginn 27. september. Eins saknað eftir að Úkraínumenn gerðu eldfluga árás og höfðustöðvar Svartahafsflota Rússa í Sevastopol á Krímskaga í morgun.
Rússneskur héraðstjóri Sevastopol segir að brot úr eldflauginni hafi hafnað nálægt leikhúsi og nokkur íbúðahús skemmst lítilsóttar. Þykkan reyk lagði yfir miðborgina og nokkrar byggingar í nágrenninu voru rýmdar. Það var einnig gerð umfangsmikil netárás á þjónustu fyrirtæki á Krímskaga. Sókn Úkraínumanna á Skagan hefur aukist til muna síðustu vikur en rússar hernumdu Krímskaga í trássi við alþjóðalög árið 2014. Stórt jarðfall varði Mjóafirði í miklum rigningum á Austurlandi í byrjun vikunar. Stykki úr veginum út á Dalatanga, hrapaði í sjó og fram og vegurinn til Mjóafjarðar víða skemmdur eftir vatnsveðrið. Mjóafjarðarheiði hefur verið lokuð í þrjá daga og að þessu sinni ekki vegna snjóa, þó komin sé hálka á heiðina. Víða á leiðinni má sjá hvar ár og lækir grófu úr veginum og jafnvel röfu hann. Heimamenn hafa lagað verstu staðina og verktakar vegagerðarinnar hreinsa skriður sem hafa fallið. Meira mál verður að gera við vegin út á Dalatanga en þar hefur orðið jarðfall og stórt stykki sunkað niður. Ljósleiðarinn út á Dalatanga fór í sundur en þar er marsipil, vitavörður og veðurathugunar maður. Mér finnst það bara dálítið rosalegt. Þetta eru fleiri tónn sem maður farið til sjó. Maður hefur bara aldrei séð áður annaðins. Þessi mikla hola. Að það hef ég þá skýring á að það hafi komist vatn þarna bara undir jarðveginn og flotið bara fram. Það er bara einföld skýring. En svo aftur hér fyrir innan ekki neitt á þessum vegi frá Brekk út á Dalatanga nema þessi skvampa hérna fyrir aftan mig. Við erum búin að vera alveg sambandslaus við hérna, umheiminn með talstöð síðan á þriðjudagskvöldið og bara sendum veðrið með talstöð í Nesatjú. Það nú allt í lagi að vera einangraður en það svona verra þegar ekkert samband er. Það við segja, þetta kippir af öllu, allt sko, útvarp og síma og allt saman sem fer úr sambandi og ljósleiðarinn fer. En þetta fer allt saman vel og hérna, það gengur ekkert að fólkinu og þá var þetta bara þið besta mál sko. Svona stjæðu bara og við búum á Íslandi og við gerum okkur fyrir því að allt svona getur gert. Míla undirbýr viðgerð á ljósleiðaranum og gæti hann komist í gagnið jafnvel helgina. Talsvert meira mál verður að laga veginn og mögulega þarf að sprengja klöpp til að færa hann ofar í hlíðina. Ísraelsmenn eru nálægt sögulegum friðarsamningi við Sáti Arabíu. Þetta sagði Benjamin Netanyahu, forsætisráðherra Ísraels í ræðu sinni á allsherjarþingi Sameinuðu þjóðanna í dag. Hann sagði slíkan samning fara langt með að ljúka átökum milli Araba og Ísraelsmanna. Loftslagsmál og stríðið í Úkraínu hafi verið áberandi umræðuefni á allsherjarþinginu. Anwar ul Haq Kakar, forsætisráðherra Pakistans, lagði sérstaka áherslu á áhrif loftslagsbreytinga á sína þjóð en þriðjungur landsins fór undir vatn í miklum flóðum þar í fyrra. Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir, utanríkisráðherra, ávarpar allsherjarþingið á morgun. Þórdís Kolbrún, ef við byrjum á Úkraínustríðinu, hvernig getur allsherjarþingið að þínu mati beitt sér fyrir því að friður komist á? Já, það er stórt spurt. Rússar gætu þetta tekið ákvörðunum að hætta í stríði og þar með myndu stríðinu ljúka. Hins vegar til þess að Úkraína vinni stríði að það þurfa þau aðstoð og svo þarf að gefa skýr merki það að rússar eru einangraðir hér og þetta er vettvangur fyrir þjóðir til þess að tala saman og auka skilning það hvað er rétt og hvað er rangt. Og hér eru rússar að brjóta og sáttmála Sameinuðu þjóðanna og brjóta alþjóðalög. Og það er það sem þarf að koma út úr þessum fundi að sé algjör lykil afstaða Sameinuðu þjóðanna í heild sinni. Zelenskyj forseti Úkraínu kallaði eftir því ræðu sína þinginu að rússar yrðu sviftir neitunarvaldi í öryggisráði Sameinuðu þjóðanna. Myndir þú styðja það? Já, öryggisráð Sameinuðu þjóðanna þarf að uppfærast með tilliti til bara algjörlega breyttra heimsmyndar. Þarna eru örfá ríki með fast sæti og þar á meðal rússar og það er eitthvað sem ég held að fólk hafi ekki svona geta gert sig í hugalund að ríki með fast sæti í öryggisráðinu myndi ráðast inn í annað ríki. Þannig að það þarf að mínu mati að gera breytingar á öryggisráði Sameinuðu þjóðanna og það er eins og staðan er núna hálf lamað þegar að eitt ríki með fast sæti getur beitt neitunarvaldi til þess að ræða það sem þarf augljóslega að ræða og taka ákvarðanir það sem þarf að taka ákvarðanir Ef við víkjum að loftslagsmálunum, nú hefur heyrst að þjóðum sem eru að slaka á aðgerðum gegn loftslagsbreytingum, getur það haft áhrif inn í þinginu?
Já, það getur haft áhrif og það er auðvitað eitthvað fyrir okkur heima til dæmis á Íslandi að hugsa um að hér eru þau ríki sem að hafa lagt minnsta mörkum í mengun sem eru einfaldlega að díla við langmestar afleiðingar og það skiptir máli að það sé eitthvað skilningur á því og svo held ég að það sé við þurfum bara að gera meira því að fara sko grípa til aðgerð og gera það sem þarf að gera og halda búa til færri starfshópa og rífast minna sko okkur tölur heldur fara einfaldlega að vinna en auðvitað það vont ef að stór ríki sem að menga hvað mest ætla að slaka á sínum kröfum og láta þau sem að menga minnst og hafa minnst á milli handanna sitja uppi með afleiðingarnar því það það sem við erum að sjá og það það sem fólk er að benda á mjög skýrt. Nú flytur þú ræðu á þinginu á morgun. Hver áhersla íslenskra stjórnvalda? Áhersla íslenskra stjórnvalda sko hér eftir sem hinga til auðvitað svo að alþjóðalög skipti máli fyrir öll ríki. Þau skipta öllu máli fyrir okkur og þau skipta máli fyrir Sameinuðu þjóðirnar og ástæða þess að Sameinuðu þjóðirnar voru búnar til eftir miklar hörmungar. Þannig að okkar lína algjörlega skýr í því en auðvitað verður farið inn á mörg önnur hérna efni líka og ég hlakka mikið til að fá tækifæri til þess að flytja ræðu fyrir hönd íslenska stjórnvalda og fyrir hönd almennings á Íslandi. Takk fyrir þetta, Þórdís Kolbrún í New York. Þá að allt öðru, bíllausi dagurinn í dag. Fólk hvatt til að hvíla einkabílinn og nota vistvæna ferðamáta. Fólk sem var á ferðinni á Akureyri og í Reykjavík sagðist almennt vera ánægt með átakið. Vissir þú að það væri bíllausi dagurinn í dag? Já, ég sá það í gær á netinu. Og ákvæmstu af þeim sökum kannski sleppa einkabílnum í dag? Nei, ég tek oft strætó, þannig að ég ákvað bara að halda við það. Vissu þið að það bíllausi dagurinn í dag? Nei, já. Hvaða svona samgöngumáta notiði mest, myndið þið segja? Bíl. Bara labba hjóla og bíl. Bíllausi dagurinn er hluti af evrópskri samgönguviku sem borgir og bæir hér á landi hafa tekið þátt í síðan 2002. Í tilefni dagsins er til dæmis boðið upp á fríar strætóferðir innan höfuðborgarsvæðisins en í fyrsta sinn verður boðið upp á fríar ferðir milli landshluta. Ég á ekki bíl, þannig að það er auðvelt fyrir mig að sleppa því og taka strætó. En hvað finnst þér svona dag eins og bíllausi daginn? Þetta gott átak? Já, mér finnst það frábært. Mér finnst það ætti bara að vera frítt strætó fyrir alla alltaf. Ég lifi svona bíllausum lífstíl, þarfst ég á ekki bíl, svo ég hjóla í vinna eða tek strætó. Þannig að þú ert væntanlega ánægður með þetta átak að sé bíllausi dagurinn í dag og frítt í strætó? Já, bara dásalegt sko. Að reynda vanta fólk í strætó sko. Það var allan að tómi vagn hjá mér frá Kórukörinu hérna í Mjótina. Tölurnar sýna að einkabíllinn enn langvinsælasti ferðamáti Íslendinga. 73% fara flestar sínar ferðir á bíl, 15% á tveimur jafnfljótum og svo undir 10% sem kjósa að fara á reiðhjóli með strætó eða öðru. Eru þið markvist eitthvað að reyna að draga úr notkun einkabílsins eða reyna einhvern veginn að velja svona vistvænni samgöngumáta? Nei. Mér slegði held að keyra, en það er skemmtilega að hjóla. Það sem líka sést í tölunum að fólk minna á ferðinni en áður. Milli 2019 og 2022 fækkaði ferðum fólks að meðaltali hálfa á dag eða úr 3,8 niður í 3,2. Hvað það svona helst sem að stýrir því? Hvernig þú ferð á milli staða? Já, ef það þokkalegt veður þá fer ég yfir slappandi bara. Ef það rigning og leiðindi þá notaði ég bílinn. Þá ætlum við næst að segja ykkur frá annars konar umferð á vegum úti. Því norsku og bresku herirnir prófuðu í dag nýjar orrustuþotur á heldur óvenjulegum stað. Þoturnar æfðu flugtak og lendingu á þjóðvegi í Trevo í Finnlandi. Nokkuð sem finnski herinn hefur gert nokkuð af. Bretarnir æfðu sig á Typhoon-þotum en norðmenn voru með nýjar F-35A-þotur og er þetta í fyrsta sinn sem þær lenda á þjóðvegi. Norski herinn segir þetta marka tímamót, ekki aðeins fyrir norska flugherinn, heldur líka fyrir Norðurlöndin og NATO. Auk flugtaks og lendingar verður á eftir hvernig eldsneiti sett á vélarnar, meðan þær eru í gangi til að stoppið á jörðu niðri verði sem styst. Landsbankinn lokaði útibúi sínu í Austurstræti í dag. Lokunin þáttur í aðlögun bankans að breyttu starfsumhverfi. Það má segja á hvern tímamót hafi átt sér stað hér í miðbæ Reykjavíkur í dag. 99 ára sögu Landsbankans hér í Austurstræti 11 nú lokið. Bankanum var skellt í lás í síðasta skipti klukkan 4. Landsbankahúsið hefur löngum verið talið eitt af kennileitum miðbæjar Reykjavíkur og sett sterkan svip á bæinn. Landsbankinn flutti starfsemi sína úr Bankastræti í Austurstræti 11 árið 1898.
Húsið skemmdist mikið í miðbæjarbrunanum árið 1915 en það eina sem stóð eftir af húsinu voru hlaðnir útveggir. Gamla húsið við Austurstræti var endurreist nokkrum árum síðar og flutti bankinn starfsemi sína aftur í húsið árið 1924. Ýmsir þættir höfðu áhrif á það að ákveðið var að loka sögufræja útibúinu við Austurstræti. Það verum bara að aðlaga starfsemi bankans að breytni veruleika. Við erum að fara úr 22.000 fermetrum í 10.000, spurum 600 milljónar ári. Þannig að þetta er bara svona liður því að bankar breytast og fyrirtæki og betra hús, henda betur starfseminni. Landsbankinn hafi þegar opnað nýtt útibú í Reykjastræti sem tekur við af Austurstræti. Útibúum verði því ekki fækkað. Helgi segir að örlítill söknuður sé þó af húsinu. Auðvitað menna fallegt hús og það er búið að vera gaman að vera hérna í þau ár og margir að vera hérna alltaf lengi. En ég held að svona flesti sem við samanlega það að húsgæði og starfseminni Reykjastræti, að hún Reykjastræti hentar betur fyrir bankastarfsemi heldur en þetta hús. Að svo stöddu hefur ekki verið tekin ákvörðun framtíð hússins. Að sögn Helga hefur ríkið sýnt áhuga á að kaupa það með listasafn Íslands í huga. Ég veit að það eru svona heilmargar vangaveltur í gangi og verið að hugsa hvað fer best hérna og ég bara eins og allir aðrir hlakka til að vita hvað verður. Kvennalandslið Íslands í fótbolta leik í kvöld, fyrsta leik sinn í þjóðadeild UEFA. Fyrsti andstæðingurinn var liðið Wales og var leikið á Laugardalsvelli. Glódís Perla Viggósdóttir fór fyrir liði sínu eins og sannur fyrirliði og hún skoraði fyrsta markið með föstum skalla eftir hotspinnu á 18. mínútu og reyndist þetta eina mark fyrri hálfleiks. Fátt var fína drætti í seinni hálfleik og hvorugt lið fékk opið færi. Mark Glódísar Perlu reyndist eina mark leiksins og Ísland fer af stað með sigri og þremur stigum í þjóðadeildinni. Næsti leikur íslenska liðsins á þriðjudag. Þá sækir Ísland Þýskaland heim en Þýskaland tapaði gegn Danmörku í dag 2-0. Leikur Þýskalands og Íslands klukkan 16:15 á þriðjudag og verður sýndur beint á RÚF. Þá lítum við til veðurs. Austan átt, gola eða kaldi en stinningskaldi eða allkvast við suður ströndina annað kvöld. Víða rigning og slydda til fjalla, einkum suðaustanlands í fyrramálið. Hiti á bilinu 3-11 stig, hlýjast á suðvesturlandi. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar að loknum fréttum. Við eigum þá ekkert eftir annað en að rifja upp helstu atriði frétta. Þeir sem neyðast til að breyta óverðtryggðum lánum í verðtryggð gætu átt erfitt með að losna undan þeim. Ráðgjafi Hagsmunasamtaka heimilanna segir að fólk ætti í lengstu lög að forðast slík lán. Á annan tug skotárása tengdar gengjastríði hafi verið gerðar í Stokkhólmi og uppsölum í Svíþjóð þar sem af mánuði. Íbúar segir róleg hverfi en orðin hættuleg og óttast eigið öryggi. Talsvert verk verður að lagfara veginn út á Dalatanga í Mjóafirði eftir að stórt stykki úr honum hrundi í sjó fram í miklum rigningum. Vitavörðurinn á Dalatanga segist aldrei hafa séð annað eins. Bíllausi dagurinn í dag og margir gripu tækifærið og fóru frítt í strætó í borginni. Einkabíllinn þó enn vinsælasti ferðamáti landsmanna. Og tæplega 100 ára sögu Landsbankans í Austurstræti Reykjavík er nú lokið. Útibúinu var skellt í lás í hinsta sinn í dag. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringin. Við minnum líka á RÚV-appið en þessum fréttatíma er lokið. Njótið helgarinnar og verið sæl. Á RÚF í kvöld. Uxa, hrygga, halanera, blómkólsepp og súpa. Það hlutur sem skemmtilegt að syngja.